bono abaremi bagendrete n'oburemi bwabo eryo kuria chinchera cyo wekinya nigo egati abaremi korwa sensemo ya Kyogoro yotoka sebunge ya Nyaribari chache baboririe serikali ya Dr. William Samoei Ruto yoro murai wensomo chore ko eneke abuna nkurigereriere mono amangana y'oburemi na nenego keya rigori riobwoyo nigo baja kwana asetundbari ya Kyogoro chinga kibono barenge konyora amoyo yecha umurikeito Josephat Amisi noroboti yorwa senchera y'obuime rigori rinene ry'obwoyo bw'ekemeri chae ngati yebitango ebinge byeirere abaremi abange gokwa omoyo gosimeka ekemeri ekyo ogyechae engo batekana n'abaremi abanyara ko bagokwana imeyo mu Kyogoro ekere company ya KTDA yareko bage kwena n'obwoyo n'abaminto bateba tore no gosemeri ngarende serikali yeitenya egoso obisi echerigereria abaremi andero bokongwabo erinde tunachirwe rigori ry'obwoyo naende bono amoyo tigari biye nkongsan etogusinywa kana agapona sino gukora ukibahane chinke obwoya akabuka kamoneri butatu kwantu atwari obwoba kurike mebuke menga bantu kurike mebuke eria isaine yantu antwanyoro kirende tonyari gasarige igo bwato chandri bwaikere muna bono bwato chandri ma batoleta ira amoya ya bono serikali ra tenga ligo lindiria bacha gotokorera ona marimi abarimi gotoiro obwoyo bosaigo baremi abo boigo nigo batebire no nyobwoyo bwochire mbonyorire mbochikobo koenekia buna bwanyare ko babugosabukia HIO magiga yembura enyinge gendreto ko bigotwa imeyoro kongorwa gusi tuachira ase konyoro amoyo toire mugundo amoyo ya anyururu kanga twabikira mugundo chai chitu chatakaire bonege ntagete toy wa moyo elinzo tukubika mu ekambura kagagutwa karabata sakoligereriga toroleta na kuyaba lemibachirega nabo bari no mogoko monne kyagera echa ya takaire bona botware gusaba ngataimangana nyore banyorirwe baikire koreto bwoje twabere namogo igore bonus eye kobage kwenda no kubatikana na kemali ekyo nigo abaremi abo bayiganirie serikali nyare kobage kwenda kya buna ekerengo ge bonus ke kwenda noa ase abaremi nigo konyarete kobage korengana ase abaremi bonsi imeyanse ya Kenya Wachikorere siringi ni kamisini mtuko lusingi bere akarato kokora ile nonye 10 bona go kumutika ikirejisa ono tugatwa Kenya ndimwancha serikali muto tabinge ja ismikire rugura nereri na intwe tusimekero egento nyore na intwe tutagete na intwe atokona abana nona batuko bona tuatanta nanga abaremi ba Kenya bonsi abagima ne type yechae tutabwati eriere kerenga koreta chibeza bose nkoroseri kibaroba kare koroseria emiake yonsi pintu na tuamanyire twana korabana si iteko genda iguru igobono twale kororanga tigatobore serikali yeito nero ya kora balance nginga onyene ne bonus tokuria tokonyora ngabandi tukale kuriera isana banda misini omuremi Kenya no muremi kitwaga netibonga baturigereria sameya bonus na bibwata bako Koripoteria Ndizi TV kurwe